Bilgi önceden herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Similatör 2 nasıl desem versiyon değiştirmeyi öğreteceğim. Şöyle bir durum var. Mesela Euro Truck Simulator 2 Multiplayer'a geldiğinizde 0. Bunu sitede indir diyor. Bu çok açık. Bunu indiriyorsunuz, tamam. Ama indirmeden önce dosyalarınız belki karışabilir. Bu yüzden Euro Truck Simulator 2 Multiplayer full'den siliyorsunuz. Ve benim gösterdiğim asıl şey o değil. Steam güncelleniyor arkadaşlar, güncellensin. Ben size versiyon değiştirmesini önereceğim. Bu versiyon indirme çok kolay, zaten indiriyorsun, gidiyor. Az kaldı. Arkadaşlar bu kadar kanal hakkında konuşalım. Bir tane oyun videomuz var yüklediğimiz. Bir de Euro Truck Simulator 2 Multiplayer 2 nasıl oynanır videomuz var. Bu iki video var. Çok da görüntülenme yok. İkisinde de 3 abonemiz var. Şimdilik. İnşallah yani arkadaşlar oyun videoları gelecek. Online Euro Truck Simulator 2 gelecek. Sonra Minecraft Hunger Games gelecek. Bir sürü videolar gelecek işte. Gelecek. Sonra belki Mountain Blade de çekebilirim. Başka böyle işte başka tanıtım videoları falan da çekebilirim. Mesela bir server bulurum, atıyorum Metin 2. Onu da videosunu çekebilirim. Arkadaşlar güncellensin. Bekleyelim biraz. Nasıl güncellendi? Steam'e bağlanırız. Şöyle yapalım Steam'e bağlanmak için. İşte Steam. Evet. Tamam, bağlandı. Şöyle kütüphaneye geliyorsunuz. İyi, tıklayamıyorum bunu. Kütüphane, belki oyunlarıma bakmak istiyorum. Oyunlar. Son bir dakika. Detaylar. Mesela bu 1.19 yazıyor. Bunu değiştirmeyi öğreteceğim çünkü bazen buraya 1.18, 2 ya da 1.03 falan yapın diyor. Bunu gördüğünüz gibi buraya gelip özelliklere tıklıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Buraya geçin. Buraya bir şey yapmayın. Güncellemeler. Buraya da bir şey yapmadım. Burayı ellemeyin bunları. Şuraya hiçbir şey yazmayacaksınız arkadaşlar. Yani dokunmayayım buraya. Gereksiz bir. Değiştirmek için atıyorum 1.10. Mesela burada versiyonlar var. Buradan bakıyorsunuz işte Euro Truck hangisini istiyorsa ona göre yapıyorsunuz. Ben de en son şunu istemişti. Bunu tıklıyorsunuz. Buradan kapat diyorsunuz. Altta şurada hani oyun indiği zaman sıfırda bir yükleme falan yazıyor. Bunlardan geliyor. Güncelliyor yani oyunu. Güncelledikten sonra da oluyor. Evet arkadaşlar, bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar.